Halo guys, di video ini kita akan bahas keyboard yang belum lama masuk ke Indonesia. Ini dia Keychron K2. Loh, Keychron K itu kan udah lama ada di Indonesia. Eits, tunggu dulu. Ini versi terbarunya, Keychron K2 Hot Swappable. Ini boxnya. Di sini ada kode C1H. C artinya keyboard ini punya aluminium frame dan RGB backlight. 1 berarti red switch dan H untuk hot swap. Di baliknya, kita bisa lihat fitur-fitur yang ada di keyboard ini. Desain yang compact, compatible untuk Windows dan Mac, mode Bluetooth dan kabel, bisa pair ke 3 device yang berbeda, baterai 4000 mAh, dan ada banyak mode untuk backlightnya. Di dalam boxnya ada quick guide, user manual, dan guide buat pasang switch. Di sini ada keyboardnya. Dilihat sekilas, udah kelihatan perbedaannya sama versi non-hot swap dari keycapsnya yang berwarna putih. Di kompartemen ini, ada kabel Type A to Type C, keycap spooler, switch spooler, dan keycaps tambahan. Buat pengguna Windows, bisa ganti layout keycapsnya pakai ini. Perbedaan layoutnya cuma di bawah sini. Keyboard ini cukup berat karena punya frame aluminium, tapi jadi kerasa kokoh banget. Ada versi frame plastik, tapi backlightnya hanya white, tidak RGB. Perbedaan tampilannya kelihatan dari pinggir frame ini lebih tipis dari versi aluminium. Di pinggir kiri ada port Type-C, baterai indikator, switch mode Windows dan Mac, dan switch mode Bluetooth, off, dan kabel. Menurut gua, posisi port chargingnya enak sih. Jadi kalau mau pakai kabel, meja tetap kelihatan rapih karena kabel nggak berantakan di depan. Di bawah sini ada stand buat keyboard. Standnya ada 2, yang gede dan kecil. Sekarang, langsung aja kita nyalain keyboardnya. Pertama, kita pairing dulu. Cara untuk pairing ke device, kita pencet Fn, dan salah satu dari 3 key ini yang ada lambang Bluetooth-nya. Terus, tahan 4 detik. Nah, dia kedip gini berarti lagi pairing. Kalau kedipnya udah berhenti, berarti keyboard ini udah connect. Untuk pair kedua device lain, kita bisa pair dengan cara yang sama. Dan kalau udah pair, kita tinggal pencet Fn plus 1 atau 2 atau 3 sesuai dengan device-nya masing-masing. Di atas sini ada media keys. Untuk mode Mac, kita nggak usah pencet Fn lagi untuk menggunainnya. Buat di mode Windows, kita bisa pakai Fn dan keys-nya. Tapi kalau males pencet-pencet Fn, media keys-nya juga bisa ditoggle kok. Caranya tahan Fn plus X plus L. Nah, kalau LED-nya merah gini, berarti sekarang kalau mau pencet media keys, tinggal pencet aja, nggak usah pakai Fn. Kalau mau dibalikin, caranya sama kayak tadi. Untuk mode backlight-nya, ada banyak macamnya. Terus, untuk tiap modenya bisa kita ubah juga warnanya. Misalkan nih, kita ubah ke mode statik satu warna, terus kita pencet Fn plus panah. Kita bisa pilih warna yang sesuai sama yang kita pengen. Untuk matiin backlight-nya, kalau kalian nggak suka atau biar hemat baterai, kita bisa matiin dari sini sampai mati, atau Fn plus light button. Oh iya, baterainya tahan berapa lama? Baterainya untuk ukuran keyboard menurut gue cukup gede, 4000 mAh. Bisa tahan up to 72 jam dengan kondisi backlight nyala, dan up to 240 jam dengan kondisi backlight mati. Indikator baterainya bakal ngedip merah kalau udah di bawah 15%. Waktu ngecharge, bakal nyala merah, dan pas full bakal jadi hijau. Keyboard ini pakai switch Gateron Red. Gue pilih red switch karena suaranya paling tenang dibandingkan brown dan blue. Untuk suaranya, langsung aja kita denger. Jadi, pendapat tuh tentang keyboard ini gimana? Menurut gua, keyboard ini enak banget buat ngetik.
Dari bentuk, keycaps, sampai suaranya bikin gue puas. Fiturnya yang bisa connect ke multiple device juga pakai banget buat kerja. Pemilihan warna buat mode backlightnya juga bagus, nggak bikin pusing. Yang suka pakai keyboard mechanical pasti bakal puas pakai keyboard ini. Segini aja review kita kali ini. Bye!